mun ko no sasa xotti konde na da warni. Ndega ɲa mun do na xara xara mo lelen de ga ba ko kemba ga mu jamanga. On daga do jamal limu ma wonne. Idin ter ka babu ma de on daga. باب ما نعم، ما شكرا. باب ما تنطق به الألسنة وتعتقده الأفئدة من واجب أمور الديانة. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. متن الرسالة، ابن أبي زيد رحمه الله. A ti باب ما، hon babu ɲa ni ke ya. Babu, mana nu hilla babu ŋa. حسي حقيقي. Ho kebe ga ni Qur'an kamman xallen ŋa, ka babu dar koy kallaqe walla kompellaqe, ken Qur'an kamman piɲe be su yaxen ŋa, ke an ga ro no ta ŋa bakatay. Hillandi ŋa no ken kanna ŋa معنوي استعمل في الاصطلاح لنوع من مسائل العلم المقصودة. O xa no ŋa watin ba ken ni mana maɲe, mana mpayrono laqe, a di laqe be ga sene sallijin kamma, walla laqe be ga sene janaba yanqen kamma, walla laqe be ga sene sumen kamma, mpayrono ken ɲa ho laqe, no na ti ke da معنوي. Ke be ga ni Qur'an kamma xibare ŋa, o na ti الباب الحسي. Ke bane o na ti ken da الباب المعنوي. صحيح؟ إذن a ti babu, baba ni ke ya, باب ما, hon babu ŋa, تنطق به الألسنة, nenu ŋa sehene ti ken ŋa. Hon babu ɲa ni ke, ho ke be nenu ŋa sehene ti ken ŋa. وتعتقده الأفئدة, sondomun ŋa ken tahunu. أفئدة معنى القلوب. Sondomun ŋa ken tahunu. من واجب أمور الديانات, gelli diinanun ŋajibinta hinun ŋa. Gelli diinanun ŋajibinta hinun ŋa, a ga na ti diinanu, a mana ni kanna ŋa diina. Ay gonun ti diyanat ken kanna ŋa الطاعات, gelli batu ŋajibinta hinun ŋa. إذن ke babu sene kannan kaga kamma. A wa sene ho ke be ga ni wajibi ŋa diinan noxondi nan tan nan cehe tay babu ka sene ken kamma. A do ho ke be ga ni wajibi ŋa diinan noxondi nan tan na ta hancondomen ŋa babu ka sene ken kamma. O na bugu ke babu di biranbe. Ke be ga ni sunu ŋollun ŋa, o warno ken ɲa di moga nda risala ɲama. Amma ke babu lemenan ka xunni sikkoy. Sondomen xalle ken ni tahunde. Nenen xalle ken ni sehe. Suhunun xalle ni na golli. إذن ke baba sene hillon kamma sondomen do nenen xalle. Ken pallo garni kutte su xara risala ndi babu su xara ken cene kannan xa kamma عمل الجوارح, suhunun golle. صحيح؟ إذن من واجب أمور الديانات, gelli diina mpi ŋajibinta hinun ŋa. وهكذا ke babu be hakene kenda kona gada. Honu daga nanti kame do ho ken ŋa di aqidan bane ya, mana tawhidin bane, kame do ho wa di tawhidin bane ya. Gellu ku be gana jate. وهكذا ay gonun da ke babu bane ɲa, babu nu 11 ya. Na ɲa tankaraga do faslu nu sikki ya. Walakin a ke ɲimme ra ɲa babu bane ya kudo, i maxa a gabondi soron maxa. O ɲa mundane i jate bane bane, walakin alhalan moxo. إذن saso o harno kannan kaga de, ما يعتقد في الذات الإلهية. Ho ke be a wajabinten ŋo o kamma o na ta ho sondomen ŋa Alla yimme tunkaxun jatin banŋen ŋa ke harni se ke ɲa kamba. ما يعتقد, ho ke be ga tahunu في الذات الإلهية, bat kamane ganka, bat kamanen jatin ŋali halandi. إذن Allah سبحانه وتعالى, o gan kawana kubenu to sondomen ŋa. من ذلك, a gelli ken po wajabinta, a ma ti من واجب أمور الديانات, من ذلك ke sagane kata من واجب ke. Awa gelli ken po wajabinte ya. الإيمان بالقلب. الإيمان, lemenankaxun ŋa, tonŋonden ŋa, بالقلب, ti sondomen ŋa. Awa gelli kun po wajabinto ya, ken ŋa an na lemanankaxun ta hancondomen ŋa. Alla ga da ɲamari nan tan nan tonŋondi ti hohoy, an nan tonŋondi tay. Faren ga da ɲamari nan tan nan tonŋondi ti hohoy, an nan tonŋondi ti ke. والنطق. والنطق, a do sehen xa ga, باللسان. باللسان, ti nenen ŋa. Idan, a wa gelli ken po wajabinte xa ga yi, sehen ŋa ti nenen ŋa, aha, an na mani konni sehe ke noxon di. أن الله. Nanti Alla, أن الله, nanti Alla, إله. Bat kamana ni Alla yi, واحد. Bat kamani baane ɲa ni. Idan, a wa gelli ken po wajabinte, lemanankaxun ŋa ti sondomen ŋa, a do sehen ŋa ti nenen ŋa, nanti Alla bat kamani baane ya ni. Lemanankaxu ken ta han sondomen ŋa wajibi ɲa na an kamma. A kan nenen xa ga da an nan cedi nanti Alla ni baane, ke xa na an kamma wajibi ɲa. Ken palle a ga ti أن الله إله واحد, nanti Alla bat kamani baane ɲa ni, a har ni hinu ɲeri ɲa na ken xotondi na ken digame sabatindi, nanti Alla ni baane, har ni digamu ɲeri ka hay. لا إله غيره. Ho hana a ti لا إله, bat kamanen ta ti tonŋun ŋa, غيره, Alla tana ŋa. Bat kamanun ŋa no ŋa, amma tonŋu bat kamani ho. ذلك بأن الله هو الحق وأن ما يدعون من دونه الباطل. Idan, bat kamanun ŋa no, mais tonŋun bat kamane, ken ni baane, ken ŋa ni Allah subhanahu wa ta'ala. Bat kamane suntano, ma ga nta Alla. وهكذا, ke be hay kene ke ya, o hay garo, o hay rono hi kurumba tanadi. Hanan ni kannan kaga ya, a ga ti لا إله, bat kamanen ta ti tonŋo غيره a tanan. Ke bawo be ha kene ke a taxandini kata hinu sikki ay. ما يستحيل على الله. Ho ke be a ra nta ɲaana Alla kamma, a nta gemma maxankutunda, a nta gemma toxonunda, a nta gemma jatindi kunna ɲayi. A wara na wutu ke nanti لا إله غيره, nan daga wara ma وهو العلي العظيم. Ken palle a wara ni kanna njonga, ما يجب لله تعالى, ho ke be ga wajabini o na ta wo sondomen ŋa nanti ken ŋa Alla dangani. A wutu العليم الخبير dagana. وهكذا ken palle, ho ke be ga dagana Alla haqqen di, a wutu الباعث الرسل. Idan ken ɲa ni ga tini ke muqaddima ke babu kundu, a taxandini sikku ay. Hono ŋa ken ŋa mustahilu ɲa ni, ken ta gemme Alla haqqen di ɲa moxo su. Ken pay kene o ga da ke haqqe be ko. Ho xano ŋa ken ŋa jabinte ɲa ni Alla dangana o su na ken toxo sondomen ŋa, ken pay na wutu العليم الخبير nan daga wara الباعث ke ya. وهكذا الباعث الرسل, na wutu ken xa ga katta babu ɲimmen ŋa, hu be ga dagana Alla haqqen di ken xa ga wa sehene ken kamma. ولكن yere a ga ti لا إله, bat kamanen ta ti tonŋun ŋa غيره Alla tana. A ga ti أن الله إله واحد, Alla kamani baane ɲa ni. نعم، صحيح, hintin meno ŋa. O da tu, ho ga ni baane ŋa hillandin ta kapay. A ga soro illi ga na n paba maxa, o wa tini len baane ɲa na ŋa wa? La, o tini a ta, a ga soro illa na n paba maxa. Nxa n baane ga na ni, o ga tini len baane ɲa na ŋa. ولكن, ke ri ya na xotonda ga ti لا إله غيره, ke ri ya na أن الله إله واحد, a ri na ken ɲa xotondi. مثلا, an ga na ti sasa, فلان صديقي, fulana ni n ke men janŋaɲe. O da tu nan ta janŋaɲe. Nxa an ga na ti لا صديق لي غيره, a ta nan ti n ke maxa men janŋe ya. Sasa, hin xoto nanti janka men janŋe su nta n ke maxa duna di ma ke. N ga na sasa, Ali Kaba ni men janŋe ɲa, naam, a ti, nanti kutte be ga yere, ken peti men janŋe. Amma n ga na ti men janŋe nti n ke maxa jama ke de, Ali Kaba ga hega. Hin bange no ŋa. Idan ken ɲa na ga ti لا إله, bat kamanen ta ti tonŋun ŋa, غيره, Alla tana ŋa. O n daga. ولا شبيه له. ولا شبيه, xawancanta له, Alla dangani, في ذاته, a jatin di. Alla jatin di xawancanta dangani. ولا نظير له. ولا نظير, taynanta له, Alla dangani, في صفاته, a maxankutun di. ولا ولد له. ولا ولد, lemmenta له, Alla dangani, hay gonda yaxarencu. Lenyugonta maxa, lenyaxarenta maxa. ولا والد له. ولا والد, sarananta له, Alla dangani, manta maxa, habenta maxa. ولا صاحبة له. ولا صاحبة, kappa ɲaxare mana yaqqe kenta له, Alla dangani, yaqqenta maxa. ولا شريك له. ولا شريك, kappa lemmanta له, Alla dangani, a do ho nta su sete a bane ani. ليس لأول. Sigere. Idan kuni mani me sasa hinu ɲeri. لا إله غيره، ولا شبيه له، ولا نظير له، ولا ولد له، ولا والد له، ولا صاحبة له، ولا شريك له. Hinu ɲa mani me ya? A hay gara hinu ɲeri xata nanti kusu ko humanten ŋa kunta Alla dangani. Subhanahu wa ta'ala. A ra ku hinu ɲeri su xata. Wa hakaza Allah subhanahu wa ta'ala maxan kutu tawhidin banŋen ŋa, o wa tini hillo, sifatullah, Allah maxan kutu hillo. Subutiyya a do salbiyya. Subutiyya ni kannan xaxayi, a ga ra kubenu sabatindi nanti kunŋiya. Wadah. Ŋalinte ɲaniya, i wa mugini, i wa tuyini, i wa ŋarini. Naam. A da ku sabatindi. I wa tini ke danŋani subutiyya. Ay me ga ra kubenu sabatindi. I bane ɲayi. A ga ra kubenu sabatindi, o wa tini subutiyya. Wa hakada kunŋa timme ɲa koyinoyi. Hillandin ni kannan xaxayi salbiyya, a ga ra kubenu xata nantintiya. Ay go tini musbita a do manfiyya. Salbiya ni kannan xaxay, masala a ga ti kappa lemmen ti maxa, yaqqen ti maxa, lemmen ti maxa, ɲeru be hayre, kun ni kannan xaxay salbiya ɲa keno kunŋa, mana a da kun xata bakka non. Wa hakaza kun xata ke xa wa timme ɲa koyini. Parce que kun ɲeri gana ho hoy naxa sinti a ɲa nan. Masala a ga ti la ilaha ghayru, bat kamane tanan tano tonŋu maxa nta Allah. Bat kamanu hilla gana anda kan ngamara da, gama da Allah wa daga na banen batu. Ma ke a he. Idan ken da koy nanta a ma timme. A ga ti xawancanta dangani i jatindi. A ga ɲi xawancanta ga dangani, an na daga katta bane ke ya. A ga ti tayindenta dangani maxan kutundi, tayinde ga ɲa da an na daga katta an da ke ŋa ma gemu. Ken palle gella ga na ɲangan xatana, lemme ga na maxa, an na daga surontaxu ɲare menda, lemme ke na xanjonde ɲa nanti habanan toxo nan ciri dangani, xa menta maxa. A batiyen bane ke ɲa nan dugutandini kaccunŋa, ken ga ho ntan dugutandini. A ga ti wala walida la, sarana xa nta dangani, sarana ga ɲa maxa, an na daga yeren xaxa, an na tinto muru nonŋa, ken xaxa na sahire men dangani. Nan tan ni toxono, sarana nta maxa, an na bata bane, ken ga wan palakini. Ho ho tanantanonŋa, kebe haqqe ga kamma. Ken palle, yaxare xa ga na maxa, an ga na ro ken xaxa di hingane wono nonŋa, yaxare nta maxa. Wa hakaza, gella ga na société lemma ga maxa, an na ti sehan ɲugonda, walla sehan kapalle mandangani, walla ti kundo kundu. Tunkanŋa subhanahu wa ta'ala kapalle mante, société lemmante. An na bata ken bane a nan kisini tanni. An ga ma bata wan palakini, parce que kubenu ra ga seren porsoni hinnen gillo, i ga lono hondi kunta Allah ya. Hadamaren me ti subhanahu wa ta'ala. Idan kuma kan kutu ɲeri be hakene kay, i watunu kudangani salbiyya. Wa hakada salbiyya, a do subutiyya, sora ga Qur'ana di ga sora kebe xilli nanti Suratul Ikhlas. Ken ŋa ni Qul huwa Allahu ya. Ayo na gati de, a da kan kutu hilli surti. A da subutiyya liti, a da salbiyya li. A ga ti Qul huwa Allahu ahad. الله الصمد. لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. واضح؟ Sasa a da sabatinde ɲa minna, a ga ti قل هو الله أحد. A ga ti Allah, a haga da sabatinde ɲa nanti tonŋu bati kamanen ni Allah, a tanan peti tonŋu bati kamane, garum bati kamanu bane. Hillande a ga ti ahad, tunka bane ɲana, hay ga ra sabatin nanti bane ɲani kapalle mantiya. A ga ti as-samad, as-samad tafsir gabe anon xa, ho santen ni kannan xa gayi. Tunka kebe ga timme taga honun cuga hatajini kattay. Wado, tunka kebe ga timme taga honun cuga hatajini kattay. Eren xa ga, a hay ga da mani koy, a hay ga da isbatul litinonga. Subuti yan pay gari. Idan, sabatelli sora ke noxondi ta sikko. Sifatu subutiyya, a ga ti Allah, a da Ahad, a da a ga ti As-Samad. Wa hakada salbiyya, ken ŋa ni manfiyya ya, a da xatanden xa ɲa sora ke di ta sikko. A ti lam yalid, a ma ho sara, wa lam yulad, ho ma sara hillandi, wa lam yakun lahu kufuwan ahad, tayinnen ta dangani. Mana yembanen ta dangani tayinneya. Kufu'a, i ga tini yaqqe, mufassiruna ɲaana misale litini. Ken ŋa kifu ni kannan xa ga tayinna, shabih wa nadhir. Wadah. Idan, a hay ga da subuti a liti sora ke di ta sikko, ken ŋa ni Allahu ahad as-samad, na salbiyan xarti ta sikko, ken ŋa ni lam yalid wa lam yulad wa lam yakun lahu kufuwan ahad. Wa hakada an da ŋari sora ke, qul huwa Allahu ahad, aya hana a da hilloro ken noxondi. Aya hillandi na banero ken di as-samad, subuti a ɲeme. Salbiyan xa ga, lam yalid wa lam yulad, a da hilloro ken ŋa ya hanan xa ga noxondi. Aya lagare, wa lam yakun lahu kufuwan ahad, ko bane moxo. Wa hakada, ke sora be hay kene ke ya, o wa tini usulul kufri thamaniya, kafira xulle sili, to anu ɲuga daga nanti segwani. Kasra xulle sili. Hanan ni kannan xaxaye alkasra gaboye. Mana na kamanun ŋa na kun gabondi, nanti ho ni yonkillungun batu. Hillandin ni kannan xaxaye al adad jate, na kamanun ɲa jate jatun ŋa. Kuna ke kamani haqqa bata, kuna ke bata, ke kamani haqqa no moxo debendi, ke no moxo boti dingiran ŋa. Idan alkasratu gaboye, wal adad ado jate. Sikkandin ni kannan ŋa wan naqs ado naxasiye. I ga na tanna Alla batu, a ga n ke n tondomen ŋa nanti Alla naxasinte ɲaana, an ŋa ken battawa. An na na warga ga mundu ho timmante ɲaana, kina ŋa, parce que ke a na n ke n tondomen ŋa, montal be ke a na ho timmante ŋa, an ke maxa Alla naxasinte ɲaani. Wal iyadu billah. Ken manamandi sikkandi, naxatandin ni kannan xayi, at-taqlil loxonde, mana na hol loxonde. A ga ne Alla ga n ke maxa nanti tunka timmante ɲaani, o hakaza tunka dare ɲaani, a naxasinten ta maxa, an ta daga montal bendi. Wa hakaza gella ŋa ma loxonde, a xoore ɲa ga na maxa xa da, an ŋa ho anda minne murune. Xa ga na loxa ɲaxe ŋuri, a na ŋa toxono nan daga ho tana batu. Walla an daga ŋarjaxe mundu ho tana yi. Sikkandin, koni manme, keni naxato de. Karagandin ni kannan ŋa al illatu sababu. Wadih. Kafiraxu al asabu yogoni ken xaxay. Na ho ɲa sababu ŋa ndu dangan. A ga na Alla lemme ga maxa, a ɲa sababu ŋa na ho sara duna di. Idan, an ga na ti ho ɲa sababu ŋa, ke be ga hiti sababu yi, ken xa kafiraxun kiɲa ŋa. An ga na ti lemme Alla maxa, amma Alla ɲa sababu yi, ken lemme kite ŋa duna di wa. An ga na ti Isa ni Alla remme ɲa. Ko ɲa Isa kite ŋa sasa duna di. Alla, idan, eren xaxa, kafiraxun ŋa ri ti eren xaxay. Sikkandi, wal ma'lul, ado an ga na ho tana ɲa sababu ŋa Alla kiten dangani. Parce que an ga na ti sara na ŋa maxa. Idan, an pay ga da ho tana ɲa sababu ŋa nanti kella walla artini. Keni tummu, ɲerundin ni kannan xaxayi, ashabihu xawanca, a jatinno, an ga na ti xawanca wayi, wan nadir, segun, hoyndinde, segundinde, an ga na ti tayinne wayi, a maxan kutun noxondi. Idan, ku segi be ha kena ke, i wa tini al-kasra, al-adad, an-naqs, at-taqlil, al-illa, al-ma'lul, ash-shabih, an-nazir, ku segi be ha kena ke, ku wa ni kafiraxu le sili ŋa. Kafiraxu ŋa ɲo ɲo ɲa, a na ku yugo a noxondi, hari a ga na kamanganta seda. Wa hakaza sora ke be o ga gere Suratul Ikhlas, Qul huwa Allah, a do a seye kusu ko humanten kamma. Ho hana ga ti Qul huwa Allahu ahad. A ga ti a koni Muhammadu, a ken ɲa ni Alla ya, a ya ni baane ŋa. Sasa al-kasratu wal adad, gaboye a do jaate ken bugadi. O da tu kamanun gaboye, o hakaza i jaaten to i maxa he. Holla ɲaana gabe me o wa jaatene hillo ma sikko. Idan hillo ke buguno ŋa al-kasratu wal adad ken bono, Qul huwa Allahu ahad. Sikkandin no naxatandin ni kannan xaxa, naxase a do na honna loxa ɲaxen kane. A ga ti Allahu samad. A ken ɲa ni Alla ga timme i maxan kutundi i jaatindi tago honun cuga hatajini kattay. Sasa o da tu naxasen tay. Sasa tu tunga be ga na xoore ɲaana loxo he tangan xawanne xay xadi. Ke xa da ken bonondi. Idan, karagandin do tummundin ni kannan xaxa ye. Al-illatu wal ma'lul. A ga ti lam yalid wa lam yulad. A ma ɲa sababu i na ho sara duna di, wa lam yulad, ho xa ma ɲa sababu i na sara na ri di. Idan ku hilli xa ga bonono ŋa. A ga ti wa lam yakun lahu kufuwan ahad. Ash-shabihu wan nadhir, ken xa ga da ku xa ta bakano ŋa. Yembane ma ɲa dangani xawancay no ŋa. Idan usulul kufur, Suratul Ikhlas, a da kusu ko humanten bonondi no ŋa. Nafat jami'aha. Sora ke da su ko manten kata bakano ŋa. Idan, on daga, amma, on maxa sage katta moxo yogo ya. ليس لأوليته. Ken biren ŋa o halle nan bugu sifatu salbiya nu ɲeru di. A ti laysa, a ma ɲa li awwaliyatihi, Alla hana gan kaxun dangani. Ibtida'un, joŋeya, joŋeya nta a hana gan kaxun dangani. O ku be hakene ke, o su sare hakati dati ɲaana, a ya ɲaana o nta tukke. Nxa Alla ti dati ndinga sare hakati ŋa. Ken digamen ta di. Hara ga deben ta ko sine dati ŋa yo diga mar xotane. Dati ɲaana su ko humanten ŋa. Ma ke ayete. Amma dati nta ko xibare ŋa ken Allah subhanahu wa ta'ala. An pawa ga sare hakati mbe dati ɲaana, hara ga na ga nta birene. An kisman ko ga sere hana ɲimme dati ɲaana. Adamu yimme ga tage hakati mbe dati ɲaana su ko humanten ŋa. Ma hakati ɲanta yi. Amma Alla joŋe huwa al-awwalu wal akhiru wal zahiru wal batinu wa huwa bi kulli shay'in alim. Dati nta yi. Mana ni kannan xaxa ya, hakati ma do mi dangini nanti Alla nta no ŋa. Wadih, digamen po de pen pay kene ke. Masalan, hakati dangi hadamaren men may no ŋa. Hal ata ala al-insani hinun min ad-dahr lam yakun shay'an madhkura. Hagati ma do mi dangini sogonu bane nanti Alla nta no ŋa. Laysa, a ma ɲa, li awwaliyatihi, a na gan kaxun dangani ibtida'un joŋeya. Aha. ولا لآخريته. Wala li akhiriyatihi, a ma ɲa Alla ga ri gan kaxun kaxa dangani انقضاء. Inqida'un ɲemeya. Alla ga ri gan kaxun kaxa ɲemen nta no ŋa. Nanti Allah subhanahu wa ta'ala, a tun kaxun ɲemen xa ni ke dati ya, ken digamen nta no ŋa. Datin tay, bada, bada, badan xalle ɲan. N xa yere honu ti, i ti ho ga ni taga ho ɲa yi, a su wa ɲemene ma ga nta naxato. I ti taga honu naxatano ku nta ɲemene. I ti arjanna ni ho hana ŋa nta ɲemene. Arjanna dunkonu ni hillandi ŋa yi xa nta ɲemene. Sikkandin ni jahannamu ya nta ɲemene. A do jahannaba dunko ku xa nta ɲemene. I ti ho ga ni taga ho ɲa a su wa ɲemene ma ku, parce que bada, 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 badan xibare ɲan ke ya. O na ti naama, o da ku ŋari. Nxa konda ɲa i ga nta ɲemene. Aha, konda ɲa nanti Alla nta ɲemene. Ken nta no ŋa. Makam moxo. Ken nta no. Nanti ke an da ɲa Alla ga nta ɲemene. An nta no ŋa. Amma ko Alla nda ŋa i ga nta ɲemene. A ga linŋa da ŋa na ni ɲa ɲeme ho ŋa o duna moxo mani mbakadi. Idan yere be ha kene ke shaytane ga na i tini i na wisiwasa illi tanga. Aha, nanti aha, konda Alla taga kundu do kundu. Ti a'udhu billahi minash shaytanir rajim. An na Alla to bake golleya. An ciginte ɲa ga na i taxu, an taxunte ɲa ga na i saxu, Alla na Alla mbatte ko dabari. An na du sugula ta Alla mpinko ŋa maxa nta ken bonondi. Parce que shaytane an ga na ku xara wa wisiwasa ulli tina an condomen ŋa. Nanti bo kendi a konda a taga bo a hinun jon kundu kundu. A'udhu billahi minash shaytanir rajim tanga mure ŋa tan kama ŋa. An ta ɲemene bo bada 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 an xibare kundo kundu ka. Tanga mure ɲa tan kama ŋa nan tongondi tay. Nan nan tan kama nan kisu ke halakin tampi ɲangen. Wado hada. Idan a ma ɲa joppayen dan a hana gan kaxun dangani joppaya, a ma ɲa Alla ga ri gan kaxun kaxa dangani ɲeme, li awwaliyatihi, a hana gan kaxun dangani ibtida'un joppaya, wala li akhiriyatihi, a ma ɲa Alla ga ri gan kaxun kaxa dangani inqida'un ɲemeya. Na, on daga. لا يبلغ كنه صفته. لا يبلغ كنه صفته. An ta kiɲe a maxan kuton paxi ŋa, كنه ni kanna ŋa maana haqiqa. واضح؟ Aha. الواصفون. Maxan kutun dano ŋa kubenu ga Alla maxan kutun tu i ga da maxan kutun xarani tu Alla maxan kutun ni moxo i ga tu. Kun ta kiɲe Alla maxan kuton paxi ŋa. Diga mari kebe ga nta maxan kuton ken tu mene jahili. An ken na man, an ken kiɲe kan nan xaxay. إذن لا يبلغ الواصفون. Maxan kutun dano ŋa kullante kiɲene كنه صفته a maxan kuton paxi ŋa. Kubenu imme Alla maxan kutun tu a ŋi maxa de, tu a xore ŋi maxa. I ra wa Alla maxan kutunu. Kun ɲi na ra nta kiɲe a maxan kuton paxi ŋa. Diga mari kebe maxa tu a xore ga nta maxa ta maxan kuton ŋa. واضح؟ Mufassiruna ɲugonu ti كنه kene kanna ŋa غاية. I ti لا يبلغ الواصفون. Maxan kutun dano ŋa kullante kiɲene كنه صفته a maxan kuton xenpan ŋa. An ga da Alla maxan kutu, maxan kutu moxo susu da an ta kiɲa xenpan ŋa, an na honne a ɲaana. Idan o na ti naam, ku sarunu suwa daga na dome. لا يبلغ. An ta kiɲene كنه صفته, Alla maxan kuton paxi ŋa, walla a xenpan ŋa, الواصفون, maxan kutun dano ŋa. Diga mara an ken be ga nta maxan kutun tu. On daga. ولا يحيط بأمره. ولا يحيط, an ta gorin katini بأمره, ti Alla hincanen ŋa, المتفكرون, simmano ŋa. Kubenu ga ni simmano ŋa, i ga simmina Alla hinundi moxo siri. Kullanta kiɲe Alla hincan, i ra nta gorin katini ti Alla hincanen cuko humanten ŋa. Kube gollen tuyinten ŋa na, an na ti an na miri, ke kota da ke a ɲa, ke kota da ke a ɲa, programme be ga maxa xumbana na ke a ɲaana. Nxa كل يوم هو في شأن, kota su ga da Allah subhanahu wa ta'ala na hincane a di, kota su ga di. An ke lawa kiɲe ken maxan kuton ŋa, an ke la gorin katini ken cuka humanten ŋa. ولا يحيط المتفكرون, simmano, taxasano, kullanta gorin katini, بأمره، بشأنه, ti Alla hincanen ŋa. Soro benu ga simmena Alla maxan kutundi siri, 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 siri. I ga simmena kayfinundi siri, siri. Kullanta gorin katini ta hincanon ŋa, diga ŋara an ken be haju ga nta Allan xibare maxa. An ken daga nan du hali min naxa. Idan kebe hay kene ke, o ma o du sugula nanti Alla maxan kuto, o kiɲe ken paxe ga ɲa, o ra nta kiɲe ken ŋa. O na ho a ɲaana di ta. وهكذا a hincanen xa ga nan tongorin kati ti ken cuyayi, nan tan ken na Alla hincu ka humante ɲa tu, ken digamen tanon ŋa. Alla da mani tuyindoyi, a da hinu hilli tuyindoyi. O go yigande mundunu moxon be a da ken tuyindoyi. Soxe a gani, ma saxan daga i gani. Hillanda da kille ga tindo, kille be go kiɲa arjanna ya. Ken ŋa ni sariyan kille ŋa. Enta ha ɲeme bakano ŋa. Xa nanti hotano, o nta hohoto a ga dangi kudi. O yigene kan moxo, o na kan kille o to ga daga na arjanna da kuwa koyoyi. Wadih. A gen pampay kene ke ya. Xa ken ŋa hike kutte maxandu wa hali, tanga gorin katini ti Alla hincanen cusu ko humanten ŋa. Kotay ho a simmena Alla xibaren ŋa nanti n gorin kati ti Alla xibaren cuya. Lemine go da xibaren mugu, lemine ke daga da te hunŋutu, a jinŋutu, a daga na juxu kumbu cinne go di. Ken ɲi goray no ŋa. A tan ken na maniyana, a tan da ke hanŋe ŋari, a ti ya bo. A ti n paxe ceti ke ti ho na laro ke kulle minne di kundu. A ti ke han xore wa na no ke kumme di kam moxo. Bo an ke mbuccinni man xarana simmena Alla hincanan cuyi kam moxo. An ke lana gorin katina Alla hincanan cuyi kam moxo. I gon kuru no ŋa. Zamakhshari ga Tafsirul Kashafi kama, an ga taxana ahlul kalam, Mu'tazila ɲani. A da kitaben dabara, a ga sene Alla maxankutun kamma, a da toxonun da hube tana. Wujine maxankutu, a sehe ken noxondi na dalilu ndo ku wujanu ɲa du dangani. Hube gi Mu'tazila ndina ke sabatindi. Kotay ko i wa da soronŋa da halle wa darno a do yaxarin xase ko gemu. A sigi, i ti yaxarin xase nan ta ke tu a ti n ta tu. A tantin ke tu, a ti n tantu. Jaman tanken ta ke tu Zamakhshari a ti n ta tu. I ti kebe ga do kitaben dabari na wujine hujara da Alla maxankutun xibaren kamma. A ti, a ken ɲani ke a ti a bo. A ta ga da wujine sikka do wujine gere gere dabari Alla maxankutun kamma. I ti mani xa gani yaxarin xase an ga da ke ko. A ti tonŋu ga ɲaana huja mundunu du dangani mani. Tonŋu ga nta hube maxa ɲaana hujanu mundunu. Xa ga na an ken da Alla maxankutu ɲa koni tanni tonŋu ɲaana a jaran na huja mundu dangani ken ŋa. Nanti n ga ti ken Alla maxankutu ɲa n pu jampa n dalilen pay. A ta da wujine sikka da ken ɲa ko humame. Zamakhshari ti kam moxo, ataraja'na ila dinil ajaizi. O sage katta yaxarin xason dina ŋa. Wadih. Idan, ke bawo be hakken ka sene ho gabe kamma, na ɲin kanne ŋa heti ŋa kanna gali halan ŋa. Ken ŋa ke bawo a sene hi gabe kamma. Maxankutun nano ŋa kullanta kiɲe Alla maxankuton paxixa ŋa, wa hakada simmanon xa ga kullanta gorin katini ti Alla hincanen cu ko humanten ŋa. An ga ɲa wo ɲa an nan bitigin xibaren ɲa tu. Xa nan ti Alla hincanen cu ko humante maxa ɲimme tampindi. Mutafakkirun na bane, mutafakkiruna ken ni jama. On daga. يعتبر المتفكرون. Taxasanon ŋa kun, simmanon ŋa kun ŋa taxasini. بآياته. Ti a kayfinun ŋa. يعتبر المتفكرون, simmanon ŋa kun ŋa taxasini. بآياته, ti a kayfinun ŋa. A kayfinun ni kanna ŋa الآيات الكونية والآيات الشرعية. الآيات الكونية ni kanna ŋa ga da ra kutu benu dabari. An na ga da taga honu benu taga, a ga da hinu benu dabari. A da nan payindi katta sharia ke xa, ma an nan payindi katta Qur'ana kitu ɲimme xa ga ya. Simmanon ŋa i nan taxasi ke a noxondi. Ay gonun ti kebe hay kene ke amanan ni kanna ŋa, i ti خبر بمعنى طلب, i ti xibare ɲan xa amanan ni murunde ɲa. Amanan ni kanna xa ga yi, يعتبر المتفكرون, a murunten ŋa simmanon maxa nanti i nan taxasiya بآياته, ti a kayfinun ŋa, ke a murunten na simmanon maxa. Xa simme Alla kayfinu ɲa ni, xa maxa simme me jatindi. An ga na simme, an ga ti simmana ɲaana ŋa. Simme Alla da sanen taga ma taga xawu. A do kumme taga mo taga xawu. A da xason taga ma taga xawu. Ke sere be a ga da riti. Ke sere a mari sange xanne maxa. Arjanna do jahannaba mi taga xawu. I dabar taga hona maxa. Nken xawa kan golli xa dabar ni ŋa kisini. Simme ko a noxondi. A kayfinu ka الآيات الكونية والآيات الشرعية. Simme ko a noxondi. Amma Alla me jati. Alla me na kan moxo. A ga ti kitte ŋa na kan moxo. A ga ti tanga na kan. Ya akhi. An ŋa ke, Alla ma kiɲe ke tu, ya nta kiɲe ga. Amma kiɲe, an ta kiɲe ga. Taga homa kiɲe, an ta kiɲe ga. Ken toxo Alla maxa. يعتبر المتفكرون, simmano ŋa kun ŋa taxasina, بآياته, ti a kayfinu ŋa, mana ke a murunten ni maxa. An ga munda nan cimme, sere be ga na ti, i ke a munda na ɲa mutafakkiru ɲa, na ɲa simmana ɲa. A wa na ta Alla kayfinu ŋutu. الآيات الكونية ado الآيات الشرعية. Masalan, an ga na hayinde hara ga me qabilande الآيات الكونية. Na taxa sere hananga soronga ille, ille, ille ni moxo be. Na lawara manke ŋa ma hubenu ga an ken xa ga wure. الآيات الكونية ɲugo hay kene ken ŋa. An na simme sharia nun xa ga di, dina moxon xa ga di. Ke da maga, an xa ta Alla moxo, maxa simme kende, on daga. ولا يتفكرون. ولا يتفكرون, i nta simmene. في ماهية ذاته. A jatin xoni ɲa moxo ɲa di, mana a jatin paxixa, i wa tini ke ɲa da a jatin ɲa moxo. ولا يتفكرون, i nta simmene, في ماهية ذاته, a zatin paxixandi. Yere xa i ti khabarun bi ma'na nahay, i ti xibarin da ɲaana, ŋa maanan ni kannan xa ga hatande ɲaana. A ti wala yatafakkaruna, simmanon na maxa simme few, fi ma'iyyati zatihi, Alla jatin paxe kandi, i maxa simme ken. Idan ya'tabiru al-mutafakkiruna bi ayati, ken ni at-talabu, ken ni murunde ɲa. A hay ga da muru na simmano, digamu ku koni moxon di xibare ɲa. An ga na ta ne, i wa simmene, i wa ɲaana kundu, xibare ɲa, xa maanan ni kannan xa ga yi, murunde a do hatande. Ya'tabiru ke maanan ni kannan xa ga yi, at-talabu murunde. An ci me ŋa xoro xoro an ga na simmene, simme aya Alla kayfinon di. Wa hakada, an ci me ŋa xoro xoro, wala yatafakkaruna fi ma'iyyati zati, a jatin koni haqiqa maxa simme ken koni. Wadih. Idan i ti ke baane ni kannan xa ga yi at-talabu, ke baane ni kannan xa ga ya, ken ni an-nahayun ŋa. Wa hakada, ay gonun daga nanti la yablughu kunha sifatil wasifuna, nanti kusu hay sagene katta ken ɲa na haqiqan bangandi. Annahu a maxan kutunu, an ga ke be tu, an ga nta ke be tu xa. Ay ga na tanga taxunu, tanga Alla moxon maxan kutunu. A tanna kunda, a kitte kunda, a yaxon na kunda, an ga tu awa. Nke ga ma do mina sere be ŋari, n ga na ti ŋa maxan kutunu, ko na, nan ta xa munda moxo moxo, ko ni n terin kana xa di yere. A? Gelli ta haju ga nta xa gi n terin kana, parce que nke ma ŋari wo. Nta moxo imme tay. An ga hube tu Alla na ken ɲa maxan kutunu, xa n ga nta hube tu xa. Idan, ke be hay kene ke, ken hi xore, ke xa be hay kene ke, ke ra sere ga be ta ken ɲa ma de. Honu xa ga taxunu na miru ku hindan mun na balawuntan pinu nduron tanni. I simmen di miren cuna ke a kamma tanni. Maxa ke, maxa ndu sugula ti ken ŋa, simmen do taxasen ŋa, a denge kayfinon di. Ken palle Allah subhanahu wa ta'ala, ken pete risala, yan ken na maxa toxo kun konni. Ken palle zikru sifatihi ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala, a halle ni i tunkaxun jati be o gan xawa na taxo sondomen ŋa, a ga da ho koni ken di, Ibn Abi Zaid ga da ho koni ken di, sasa har na maxan kutu ɲugonu xa ga kono dangani. Tano ɲi kannan xa ga di as-sifatul ilahiyya. Sasa har na kannan xa ga di zikru sifatihi ta'ala. ولا يحيطون بشيء. Ken biren ŋa a da dalile ɲa du dangani ti Qur'ana ŋa ya ŋa ti i kun ŋa i nta gorin katini ti honne ya. من علمه. Gelli a tuwaxun ŋa. إلا بما شاء. Ma ga nta ti ho ŋa ho ke be ga da xanu. Alla tuwaxun ŋa, Alla nta gorin katini ti ho ho ya, ma ga da xanu an na haqqe be tu. Ken bane an Alla nta dangini ho tana ti. Haro ha kene kundu dina ke na ga est-ce que suna tuwaxu ay. An ŋin kanen xa ho kane ke duro ke a hay kene. Idan duna imme tuwaxun xa na ke ɲa moxo a di xadi. ولا يحيطون, i nta gorin katini, بشيء, ti honne ya, من علمه, gelli Alla tuwaxun ŋa, إلا بما, ma ga nta ti ho ŋa, شاء, a ga da ken xanu. Warna ga nti, ولا يحيطون بشيء, hora intini o ho tu ke, o da ke do kerketu. A ti إلا بما شاء, ma ga nta ti ho ŋa, ho ke be a ga da xanu, a ga na ken tu. Ken xa imme, a ma ga wara daraja bane, o wa me kane, kane, kane daga nani. وسع كرسيه. وسع كرسيه, a kursi ken na ɲurwanta. السماوات. السماوات, kanpato ɲeri ya. والأرض. A do ŋuɲa ŋa. Kursi ɲurwanta kanpato ɲeri do ŋuɲa pato ɲeri ya. ولا يؤوده. وهكذا kursi ni kannan xa ga ya. Ari hadisan di nanti Abdullah ibn Abbas ti faren ti, Allah subhanahu wa ta'ala tanbe kompilli dingira ɲan. Walakin ke hadisa be ga ni marfu ŋa da'if, a nta sahana. Ken nta sahana. Amma ri mawquf ŋa nanti Abdullah ibn Abbas me da ko na'am, ken ŋa sahana. Abdullah ibn Abbas kam moxo, a ti kursi ni kannan xa ga ya Allah subhanahu wa ta'ala tanbe ko ŋa walle dingira be ya. Kam moxo ni o nta tu, o tongondi tay. Idan kursiyu, a do kanpato ɲeri do, aresi ga ɲa moxo be di kantuyen di, xo faren ga da kono dangani moxo be. An ga na mexen gorogoda ŋutu, mexen gorogoda ke be ga mexen doro ke ŋa na wara gun xoren noxon di. Sere ga nta tunu nanti xo gun xore ke noxon di moxo be. Kanpato ɲeri do ŋuɲan pato ɲeri na kursiyu noxon di, a xo ke mexen gorogoda ga saxa gun xoren di moxo be. Sere nta tunu nanti xo a di me kantuyen maxa. Kursiyu ga na aresi noxon di, xo ke mexen gorogoda moxo ɲa. Idan, kanpato ɲeri kursiyun xa nta ken ŋa. Wa hakaza aresi xa ga, ken arsu rahman, ken xa ga n xora dinanta kursiyu ya. Wa hakaza kursiyu, a ri Qur'ana di ke aya bana di, ken ɲa ni ga tini ayatul kursi. Idan tunkan ŋa a kursi a ɲurwanta kanpato ɲeri do ŋuɲan pato ɲeri ya. A ma ta i bakka di a ta ɲurwantiya. A ɲurwantiya kanpaxe o nta tu. O n daga. ولا يؤوده. An ta xotono Allah subhanahu wa ta'ala kamma. حفظهما. Kan pato ɲori do ŋuɲan pato ɲori tanganden ŋa. Wa hakada ku benu ga noxondi kun xa tanganden ta xotono Allah kamma. Kan pato ɲori do ŋuɲan pato ɲori tanganden ŋa xotono Allah kamma wa. An ta xotono a kamma, لا يثقله ولا يشق عليه. Idan ku benu ga noxondi kun xa tanganden ŋa ken ta xotono Allah kamma ti honne su ya. An ken ga na ke to, an ken Ayatul Kursi xarana, sahe ŋa an ken xodo ŋa ti tanga do ɲeni. Allah xa ga ti kan pato ɲori do ŋuɲan pato ɲori a do ho gi noxondi kun tanganden ta xotoni ke kamma. A ra layidun xa ga rugutu nanti wi o tangana xa. An ken daga na kalto tana tanga tanga do mundun kammo. Me ga te te hirzi, hirzi. Tanga don koni, a go nati hisn, hisn. I do ko arabin kamburu. Ti tanga do. Ya akhi, Allah ga ra ke a ko, kan pato ɲori do ŋuɲan pato ɲori kun tanganden ta xotono Allah maxa ti honne su ya. An kan xa be ha billahi alayka, an ka ke da mbiti ke tangande, a xote nan kamma ma xote ti. A xoti, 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 xote ɲeni. An ga na sere kita ga place ke ɲaana ti dunte ŋa, ŋa dula ga yandini. Ma kan moxo, a ga ro nta kurumba bitigindi, ke be ga direne, i ɲaana ke se ɲe, ɲaana ke, ɲaana ke, an ta tu ke be ga diya. Liki xote be ga da ga na to a na du walla halle. Har su seten ni ke be ga direne, i ya ɲaana i manke ŋa, an ta tu ke be ga i manka xundiya. An ga na tu ke be ga da, an ta direne da batte. Idan o ku hakeno o kanu ku bane, kun tanganden nan xoto maxa. O bitiginu ku bane tanganden nan xoto maxa. Har an ga na daga na noxo be, an na ti a lemunu kun caxunten ti a de lemina killa do ni tin palle. Tangande ke xoto ɲa ken ke su ko humanten ŋa. Awa kan pato ɲeri do ŋuɲan pato ɲeri a do hube gi noxondi. Ken cu ko humanten tanganden ŋa ta xotono Allah subhanahu wa ta'ala kamma. Kammo xa na an ga nta ken ŋa Allah batta. Jamanen tun ka ɲugon pay, wa hiburi gabe ɲaana jamanen ŋa gilli an ta seda imme. Ma kota ana ri buga seda. Amma Allah subhanahu wa ta'ala ga. Subhanahu wa ta'ala. وهو العلي. وهو, a ken ŋa Allah, العلي, a ken ɲa ni kallanken ŋa. العظيم. A kallanken ɲa ni ti jatin ŋa, kallanken ɲa ni ti maxankoton ŋa, العظيم, a ken ɲa ni tunka daren ŋa. Idan ke a hegara dalle ɲa du dangana Allah maxankoton ŋa ti ke sore, ti ke aya, ken ŋa ni Ayatul Kursiya. Wa hakada Ayatul Kursi, o da kona ga dangani, o ti jumal nu tammana noxondi. Masalan, an ga na xara jumla nu tammana noxondi. الله لا إله إلا هو, ken jumla bane. الحي القيوم, ke ga ni jumla bane. لا تأخذه سنة ولا نوم, ke ga ni jumla bane. له ما في السماوات وما في الأرض, ke ga ni jumla bane. من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه, ke ga ni jumla bane, a ɲa karagoy, ken palle mana ke halle. يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم. له ما في السماوات وما في الأرض. من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه. وسيكي. يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم. ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء. وسع كرسيه السماوات والأرض. ولا يؤوده حفظهما. وهو العلي العظيم. Jumla nu tammi ahe. Ha? Sa? On jaga ita bane. Awa, awa se. Jumla nu mani me? Jumla nu tammi. Wa hakada, o ti a kalma haqen xa ga, kalma haqe be ga di, tankarage kalma na noxondi. Tammu hanan ni kannan xa ga i sina. Tampillendi ni man. Ken palle aydihim, ken ni tanjikendi, sha ken ni tannaxatandi, al-azim tankaragandi. Masala o ga na jaate, Allahu la ilaha illa huwa al-hayyu al-qayyum la ta'khudhuhu sina. A ɲa mani me? Tammu. Ken palle wala nawm lahu ma fi samawat wa ma fi l-ard. Ken palle man, tampille man ke. Dha alladhi yashfa'u indahu illa bi idhnih. Ya'lamu ma bayna aydihim, tanjike, wa ma khalfahum, ken palle, wala yuhituna bi shay min ilmihi إلا بما شاء. A ɲa mani me? وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. Idan, a kere kunda tankarage kalma. Ha? Hakaza. O na ti, في آية الكرسي 50 كلمة ب50 بركة. هكذا. إذن tankarage kalma ke ɲa ken Ayatul Kursi di. وهكذا أعظم آية في القرآن الكريم. Aya xoore, aya dare Qur'ana noxon di, ken pay ken Ayatul Kursi ya. Jumla nu 50 kalma, walakin a tawhidin banŋe, حدث ولا حرج. Tawhidin le sunun cu ko humanten ŋa bakka di. وهكذا maxankutun xa ga bakka noxon di, Alla maxankutun cu ko humante. O wa su bugandina di. Ya Rabbi, arna haqira sere kinoyi, arna tawhidin nondo da, arna sutura no da. صلى الله تعالى وسلم. صلى الله تعالى.